Mau fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau maʻu ke mau toe felōngoaki ai mo siʻi ngaahi kāinga kotoa pē ʻo mau fanongo fakataha ki he fakahinohino ʻa e ʻAfiona ʻo kau ki he lotu Tohi Tapu. ʻA e lotu ʻoku ke finangalo ke mau tauhi ki ai. ʻA e meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki. ʻI he fakahinohino taha pē mei he Tohi Tapu. Mau kole ke ke fakamolū homau ngaahi loto, pea ke fakaʻatā homau ngaahi ʻatamai. Pea ʻikai mo e ʻOtua ke lava ke fakahinohino ʻemau moʻui mei he folofola ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻamanaki ke fai ke mau fanongo ki ai mei he polokalama ko eni. ʻOku mau kole e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻohake atu pē mei he fale ni. ʻAtā maumau mafapalu ke fakahoko ʻetau polokalama haafe houa ko eni mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Ngaahi kāinga lotu ko eni ʻoku nau tauhi ʻa e tui fakatohitapu. Ke fakahinohino ʻa e meʻa ke tau tui ki ai ʻi he lotu, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki ʻi he lotu, mei he Tohi Tapu ʻataʻatā pē. Pea, ʻe tau lelei kimoutolu, houʻeiki mo e kāinga, tau fakafelōngoaki ʻi he polokalama ko eni, fakatauange ʻoku tokamālie, tapu kotoa pē ʻo e moʻui, mo e meʻa mei ai. Lele fakataha maʻu pē foki ʻetau polokalama ko eni, mo ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ko ē ʻoku lele, tohi Selemaia. ʻA ia ʻoku fakahoko atu pē mo ia mei he fale ni he pongipongi Sāpate kotoa pē. Fakaongo atu pē ki heʻetau ngaahi kāinga lotu, ko e kāinga lotu ko ē ʻi Tongatapu, tokangaʻi ʻe Faifekau Lōpeti Palu, ʻe ui Kolomotuʻa pē, ʻe kāinga lotu ko eni Senē, ʻoku ʻi ai au pea mo Faifekau Steven Faupula, ʻe mo Faifekau Alexander Aleamotuʻa, pea pehē ki he Faifekau Peni Leakona. Pea ko ʻetau kāinga ko ē ʻoku ʻi Honolulu, tokangaʻi ʻe Faifekau Tuapasi Toetuʻu. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e niʻihi pē ia ʻoku ou fakafiefia maʻu pē mo fakafetuʻutaki mai mei Nuʻusila. ʻE ʻi ai hoʻomou fakaʻamu ke kau ki heʻetau kāinga lotu Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku ou kole atu pē, tau lotu pē muʻa ki ai. Tui pē ʻi ai pē founga ʻa e ʻOtua ke fokotuʻu ʻaki e kāinga lotu Tohi Tapu ʻi Nuʻusila. Tau kau fakataha ai. Ko e kakai ʻoku tau tuʻu fakataha. Fakahinohino mei he Tohi Tapu ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Kuonga ko eni kuo liʻaki ʻe he siasi pea ʻoku nau tauhi fakakonga pē ʻa e ngaahi meʻa ʻo e Tohi Tapu ke nau tui ki ai. ʻI heʻetau polokalama ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa atu ki he faʻahinga fakakaukau hala ʻoku ʻave holo ʻe he kakai. Pea ʻikai ke u meimei fakakaukau ki ai, ʻe ʻai mai he fineʻeiki ʻe taha. Naʻe haʻu ia mei he siasi ʻe taha ʻoku ʻikai ke tatau e meʻa ʻoku nau tui ki ai, mo e meʻa ko eni ʻoku tau tui ki ai kitautolu he lotu Tohi Tapu. Pea ne ʻai mai ʻo pehē, Faifekau, tau fungavaka kehekehe pē, ka ʻoku tau lotu pē ki he ʻOtua ʻe taha. Pea u fakaʻamu leva ke u fai e polokalama ko eni ke u fakamahino ai ʻoku ʻikai moʻoni, ʻoku ʻikai ke pehē ke tau fungavaka kehekehe pē, ka ʻoku tau lotu pē ki he ʻOtua ʻe taha. He ʻoku ʻosi ʻilo ʻaupito pē ʻe Māmonga ai, mahino ʻaupito pē ko e ʻOtua ʻa Māmonga, kehe ia ko e ʻOtua ia ʻe tolu. Ko e toko tolu, ko e toluʻi ʻOtua. ʻOtua ʻa Māmonga ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ia ʻo e lotu Tohi Tapu. Mahino ʻaupito pē ʻOtua ʻa e Mosilemi, ko ʻAlā, ko e tahaʻi ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nau toko tolu kinautolu. Tatau ai ʻOtua ʻa e Mosilemi, mo e ʻOtua ʻa e Jehovah Witness, ʻOtua ʻa e Jehovah Witness ko Sihova pē. Ke nau lau ʻenautolu ʻa Sīsū ʻoku ʻOtua, pea ke nau lau ʻenautolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻOtua, ʻa ia ʻoku kehe ʻaupito ʻOtua ʻa e Jehovah Witness. ʻOku kehe ʻaupito pē ʻOtua ia ʻa e Jehovah Witness. Ko e ʻOtua pē ia ʻe taha ko Sihova pē ia. ʻOtua ʻa e Pahai, kehe ʻaupito, ʻaupito ia. ʻOku nofo ia ʻo tokanga ki he melino fakamāmani lahi. Ka ʻoku ʻikai ke nau tali ʻenautolu e Pilinisi ʻo e Melino, ʻa Sīsū Kalaisi ko ē naʻe ʻaloʻi he ʻaʻiʻanga kai ʻo e manu. Kehe ʻaupito mo e ʻOtua ʻa e Puta, ko e ngaahi fuʻu tamapua ia, te ʻalu atu ʻo sio ai e ngaahi fonua ʻi ʻĒsia, fokotuʻu ai e ngaahi peleti meʻakai mo e meʻa tauhi ki ai. ʻOtua ko e kau fakaʻikai ʻotua, ʻoku ʻi ai pē mo honau ʻotua. ʻOku kehe ʻaupito pē mo ia. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē au ke fokotuʻu atu kiate kimoutolu, kāinga, ke ʻoua te mou muimui ki he loi ko ia. ʻA e pehē tokua, ʻoku tau takitaha pē fungavaka ka ʻoku tau lotu pē ki he ʻOtua ʻe taha. Ko e ʻOtua ko e lotu Tohi Tapu, ko e ʻOtua ia ʻo e Tohi Tapu. Pea Pea ʻoku ʻi ai ʻene ngaahi fakahinohino ʻaʻana. He ko e anga ia ʻo e ʻOtua. ʻOku tau ʻilo hotau ʻOtua mei heʻene folofola. Pea ʻoku tau fetaulaki mo hotau ʻOtua ʻi heʻene folofola. Ko e mahuʻinga ia ʻo e Tohi Tapu, ko e meʻa ia ko ē naʻa ku fakamatala ki ai ʻetau ʻuluaki polokalama, ngaahi polokalama kimuʻa. Ko e mafai ko ē ʻo e ʻOtua kiate kitautolu he ʻaho ni, ʻoku ʻomi ia kiate kitautolu ʻe he Tohi Tapu. Pea fakahinohino ʻaki kitautolu ʻa e ko e potu folofola kotoa pē. ʻOku ʻikai ke pehē ia ko e ngaahi potu folofola pē ʻe niʻihi ʻoku fakamānavaʻi. He ʻoku hangē kiate au ʻoku afe ʻa e siasi he ʻaho ni, nau fakakaukau ko e ngaahi potu folofola pē ia ʻe niʻihi ko ē ʻoku mau saiʻia ai, ko ia pē ʻoku fakamānavaʻi. Ngaahi potu folofola ia ko ē ʻoku ʻikai ke mau saiʻia ai, ʻoku ʻikai ke kau ia heʻemau lau ʻamautolu e meʻa ke mau tui ki ai. ʻA ia, ʻoku tau fakasiʻisiʻi ʻe tautolu e ʻOtua heʻetau filifili pē meʻa ke tau tui ki ai mei he Tohi Tapu. Ko e ʻOtua kehe leva ia. Pea ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke tau kavei ʻi he polokalama ko eni, ko e ʻOtua ko ē Tohi Tapu. Kapau ko e ʻOtua ʻoku ke tauhi ki ai, ko e ʻOtua ʻoku ou tauhi ki ai ʻi loto Tohi Tapu, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne fakahinohino, ko e meʻa ia ʻoku fakaʻamu ʻe loto Tohi Tapu ke tuʻu ai ʻetau tui. Pea ko e ngaahi ʻotua kehe ko eni, ʻa ia, ko ʻeku fakaʻamu ke u talanoa ki he ngaahi ʻotua kehe ko eni ʻoku tauhi ki ai e ngaahi siasi ko eni ʻoku lau ʻoku tau kau fakataha pē mo e ngaahi Kalisitiane. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻo hotau loto kovi mo hotau loto taʻemingao. Folofola ia ʻa e ʻOtua naʻe fai ʻia Selemaia vahe 16, veesi 12. Ko ʻene lea ki Haʻa ʻIsileli, pea ne pehē ange, moutolu, mou fai ʻe moutolu e meʻa naʻe kovi ange hoʻomou ngaahi kui. Koeʻuhi ko e tokotaha kotoa pē ʻiate kimoutolu ʻoku ne muimui ki he taʻemingao ʻa hono loto kovi, ʻo ʻikai te mou talangofua kiate au. Ko e meʻa eni ʻoku ui ko e lea ʻa e laumālie. Lahi ʻaupito e fanga kiʻi kāinga lotu, tokua ʻoku lea mai e laumālie ke hā. Siviʻi e lea ʻa e laumālie. Siviʻi fēfē? Siviʻi ʻaki e meʻa ʻoku tuʻu he Tohi Tapu. Koeʻuhi ke ke ʻilo pe ko e meʻa ʻoku lea ki ai e laumālie ʻoku tatau mo e meʻa Tohi Tapu pe ʻikai. He ʻikai ke toe haʻu e laumālie ia ʻo tala mai ha meʻa ʻoku fehangahangai mo e Tohi Tapu he ʻaho ni. He ko e Laumālie ʻo e ʻOtua māʻoniʻoni, ko ia ia naʻa ne hanga ʻo fakamānavaʻi ʻa e Tohi Tapu. Pea ko e fakaʻamu ke fakatokanga kitautolu ki ai. He ʻoku lahi e kakai ʻoku ō ʻo tala ko e kau palōfita ko ē kinautolu he ʻaho ni, ko e kiʻi motuʻa ʻoku ʻalu holo ʻi Nuʻusila mo fē fua. Tala ko e palōfita ia ʻoku lea e laumālie, ko e haʻu mo e ngaahi meʻa senituli koloi mo hai fua. ʻO ne tala ʻe ia tokua e ngaahi meʻa ko ē naʻe hanga ʻe malanga e kakai fefine mo e meʻa tokua ʻoku sai pē. Ngaahi meʻa mahino pē kiate kitautolu ko e laumālie ʻo Sētane. Koeʻuhi he ko e Laumālie ko ē ʻo e ʻOtua naʻa ne fakamānavaʻi e Tohi Tapu, te tau toki lau ki ai ʻanai ange, naʻa ne tala mai, ko e meʻa ko ē ke fai akonaki mo e pule ki he tangata, ko e ke tuku ia ki he fefine. Ko ia naʻe fuofua ngaohi ʻa ʻĀtama fakatupu, pea ngaohi ʻa ʻIvi. ʻE ngata ai ka ko e meʻa foki ʻa e lea laumālie ʻoku totonu ke siviʻi maʻu pē. Folofola ko ē ʻa Sīsū, ʻoku ou ui kimoutolu ko hoku ngaahi kaumeʻa, koeʻuhi he ʻoku ou fakaeʻa kiate kimoutolu e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ku fanongo ai mei he Tamai. Pea kapau ʻe hoko mai e Laumālie, te ne hanga ʻo fakahā kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻaʻaku. Te ne hanga ʻo fakahā. ʻA ia ko e ngāue ʻa e Laumālie ia, fakahā e ngaahi meʻa ʻa Sīsū, e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau ʻilo he Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke toe haʻu ia ʻo tala mai ha ngaahi meʻa ʻe fepaki mo e meʻa ʻoku tuʻu he Tohi Tapu. Koeʻuhi he ko e meʻa ia ʻa Sīsū mo e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻu he Tohi Tapu. ʻA ia, ko e konga lahi ʻo e kakai ko eni ʻoku nau lotu he ʻaho ni, lea laumālie ki he hā, lea laumālie. He ʻoku nau liʻaki ʻe nautolu e Tohi Tapu. Ko e lotu ia ki he taʻemingao ʻa hotau loto kovi. Ko e foʻi fakalea ia ʻa Selemaia vahe 16, veesi 12, ʻe he ʻOtua. ʻA e faʻahinga kakai ko eni ʻa naʻa nau lau ʻoku nau kei lotu kia Sihova, ka naʻa nau liʻaki ʻe nautolu e folofola ʻa e ʻOtua. Talaange ʻe he ʻOtua, ko hoʻomou lotu moutolu, mou lotu moutolu ka, mou lotu moutolu ki he taʻemingao homou loto kovi. Ko hono ua, ʻoku ʻi ai mo e lotu ki he ʻOtua ʻoku ne fakamāʻoniʻoniʻi e fakasōtoma. ʻA ia ko e meʻa pē eni ʻoku tau toutou lea ʻaki. ʻOku ʻikai ke tau fungavaka kehekehe tautolu mo e ngaahi siasi ko ē ʻoku nau tali fakasōtoma ka tau lotu pē ki he ʻOtua taha. Mole ke mamaʻo. Ko e kakai ko ē ʻoku nau lotu he ngaahi siasi ko ē ʻoku nau tali fakasōtoma, ko e ʻotua mate ʻoku nau lotu ki ai. Ko e ʻotua ʻaitoli ʻoku nau lotu ki ai. Koeʻuhi he ko e ʻOtua ia ko ia, ʻoku ne hanga ia ʻo fepaki e meʻa ʻoku ne hanga fakaʻatā mo e meʻa ʻa e ʻOtua ko eni ʻoku tau tui ki ai he loto Tohi Tapu. Sio ki hē? Ko e meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻi Loma vahe 1 veesi 26, hanga ʻe he ʻOtua ʻo tukuange e kakai ko ē ʻoku nau fakafetongi ʻaki e ʻOtua ʻenau holi ʻanautolu. Ke tukuange e kakai fefine ke nau feholiʻaki taʻefakaenatula e fefine mo e fefine, tangata mo e tangata. So ko e ʻaitoli, ʻaitoli ia. He kuo nau fakafetongi ʻaki ʻenautolu e ʻOtua ʻa e ngaahi holi fakasino, ngaahi fiemaʻu fakaekakano. Ko e ʻOtua ia ʻoku lotu ki ai ʻa e ngaahi siasi ʻoku nau fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e fakasōtoma. Ko e meʻa mālie foki, ʻoku ou sio he YouTube, ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi podcast ia ʻa e tangata ko Becket Cook, naʻe tafoki mai, ko e tangata fakasōtoma ia pea mālie. Pea ne fakaʻekeʻeke e kau fakasōtoma tokolahi, nau tafoki kia Sīsū, liliu ʻenau moʻui. Mahino ai ia. Mahino ai ia. Tā ko e ʻikai ke ʻalu e kau fakasōtoma ia ki he ngaahi siasi ko ē ʻoku tali e fakasōtoma, nau ʻilo lelei pē nautolu ʻoku loi e ngaahi siasi ko ia. ʻOku ʻikai ke ta fakasōtoma ʻoku fie ʻalu ki ai, tuku kehe pē kau faifekau ko ē ʻoku nau fakasōtoma, nau nofo he ngaahi siasi ʻoku tali e fakasōtoma. ʻA ia ko ʻeku fakaʻamu, he te mou fanongo ki ai pē, ʻō, tau lotu, tau fungavaka kehekehe pē, ka tau lotu pē ki he ʻOtua, tā ʻoku ʻikai. Ko e ʻOtua ko ē loto Tohi Tapu, ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai te ne tali ʻe ia ʻa e fakasōtoma. Ne lau ia ko e angahala e fakasōtoma. ʻA ia ʻoku lau ia ʻe he ʻOtua ʻo e kau fakasōtoma, ngaahi siasi tali e fakasōtoma tokua ʻoku māʻoniʻoni pē. Ko hono tolu, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi siasi ʻoku nau lotu ki he ʻOtua ʻo ne fakaʻatā ke faifekau mo malanga e kakai fefine. Meʻa tatau pē. ʻOku ʻi ai e ngaahi siasi ko eni, ui ko e Global Methodist ʻa ʻAmelika. Nau hopo nautolu ki he tafaʻaki ko ē, nau ʻikai ke nau tui ki he fakasōtoma, ka nau tali pē ʻa e faifekau e kakai fefine. He ʻikai fuoloa, ko hono moʻoni ē. He ʻikai fuoloa kuo nau toe tali pē mo nau toe fakasōtoma. Ko e hā? Ko e ʻuhinga ko ē naʻe tali ai ke faifekau e kakai fefine, ko e ʻuhinga tatau pē naʻe tali ai ke fakasōtoma ʻi he siasi. Meʻa tatau tofu pē. ʻIkai ke lava ha taha fakaʻuhingaʻi e ngaahi potu folofola, fihi e ngaahi potu folofola, ngaahi fehuʻi foʻou. Pea kuo ʻosi tali foki he kau Tonga he ʻaho ni, tokolahi kau tau ʻosi tali nautolu e kau lotu Tonga ʻa e fakasōtoma. ʻOsi tali ʻe nautolu. Pea ʻoku ʻalu mo e toʻutupu ʻosi tali nautolu pē, ko e taimi siʻi pē ia. Nau fakalotoʻi nautolu ʻa e ngaahi siasi ko eni, nau tuʻu pē tokua ʻoku nau feia fakasōtoma. Te nau iku pē mo nautolu ke fakasōtoma. Ka ko ʻeku ʻuhinga, ko e siasi ko ē ʻoku nau lotu ke ui e faifekau fefine mo e kau ai pē mo e Penitekosi ko e ʻaho fitu eni kuo aʻu ki ai. ʻOku nau lotu nautolu ki he ʻotua kehe. He ko e ʻOtua ko ē Tohi Tapu, ko e ʻOtua folofola mai ʻuluaki Tīmote vahe 2 veesi 11, 15 ʻo pehē, ʻoku ʻikai ke u tuku e faiakonaki mo e pule ki he tangata ki he fefine. Meʻa e fefine ke fakavaivai ai pē mo tali akonaki. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻo pehē naʻe ʻikai ke ako lelei e kakai fefine, mole ke mamaʻo. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻo pehē naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau mafai malanga, mole ke mamaʻo. Ko e ʻuhinga ko e naʻe ʻuluaki fakatupu. ʻAve ʻe Paula ʻuhinga ki he fakatupu. Naʻe fakatupu ʻa ʻĀtama, pea toki kimui ʻa ʻIvi. Pea ko ʻĀtama naʻe ʻange ki ai e folofola ʻa e ʻOtua ke ne akonekina ʻa ʻIvi. Ko e ʻuhinga naʻe ʻūkākāʻia, ko e ʻalu ʻa e fefine ia ʻo alea mo e ngata. Ka ʻikai ke ne talaange ki he ngata, ko e faiako folofola ai, ʻalu lea ki ai ʻo ʻeke ki ai. Ko ia naʻe ʻange ki ai e folofola, ʻa ia ko ē naʻe tala ʻe he ʻOtua e ʻakau ke makai, mo e ʻakau ʻikai te makai. ʻIkai ke ne fai e foʻi meʻa ko ia. Pea sio pē ʻoku feituʻu pule e kakai fefine, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku hoko ai. Māvahevahe mo māveuveu. ʻOku ʻikai ke u pehē, ko e ʻuhinga pehē, ʻoku ʻikai ke pehē pule e kakai tangata, ka ko ʻeku ʻuhinga, ko e ngaahi siasi ko ē ʻoku tali e faifekau e kakai fefine mo ʻenau malanga, ʻoku nau lotu nautolu ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ia ʻo e Tohi Tapu. Tau ʻai moʻoni pē. Ko e ke mahino ʻaupito, ʻaupito. Ko hono fā, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi siasi ʻoku nau lotu nautolu ki he ʻOtua ʻoku ne fakaʻatā ʻe ke toʻo ʻa e ʻufiʻufi ʻo e ʻulu ʻo e kakai fefine. Fakahinohino foki ʻoku fai ʻe ʻuluaki Kolinitō vahe 11, veesi 1 ki he 16. Ko e tuʻu ʻa e fefine ʻo lotu, pea ʻoku ne fai ha lea fakapalōfisai, manatuʻi, tau fakahinohino maʻu pē ʻoku kehekehe ʻaupito e malanga palōfisai ia mo e malanga ʻa e kakai fefine. Malanga palōfisai ko e lea pē fakahā, meʻa fakahā pē ko e lau ʻe he fefine Tohi Tapu ʻa e siasi, meʻa ko ē ʻoku ʻatā e kakai fefine. Ko e malanga, malangaʻi e Tohi Tapu, ko e meʻa ia ki he mātuʻa tangata, ʻoku lea ki ai ʻa Paula ʻi 2 Tīmote vahe 4, meʻa ia ki he mātuʻa tangata. Ka kapau ʻe lea ha fefine he siasi, pea ʻoku ne fai ha lotu, pehē ʻe Paula, tonu ke ne ʻai ʻufiʻufi hono ʻulu. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻuhinga kehekehe ʻoku ne ʻomai ʻi he 1 Kolinitō vahe 11, veesi 1 ki he 16. ʻA ia ʻoku kau ai e fakakaukau ko ē, ko e ʻulu, ko ʻene fakahā ia, ko e ʻulu ʻo e siasi ko e ʻOtua, ko e ʻulu ia ʻo Kalaisi, ko Kalaisi ko e ʻulu ʻo e mātuʻa tangata ko ē ʻo e siasi, mātuʻa tangata ko e ʻulu ia ʻo e kau fefine. ʻUluaki. Ko hono ua, ʻoku ne fakahā heʻene ʻai ʻufiʻufi hono ʻulu, kae ʻikai ʻufiʻufi e ʻulu ʻo e kakai tangata, naʻe ngaohi e tangata koeʻuhi ko e langilangi ʻo Kalaisi. Naʻe ngaohi e fefine koeʻuhi ko e langilangi ʻo e tangata. Pea koeʻuhi ko e fefine ko e langilangi ʻo e tangata, ʻufiʻufi e langilangi ʻo e tangata. ʻE tuku ke fakaeʻa pē ʻa e langilangi ʻo Kalaisi ko e tangata. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ko e founga ʻoku fakalāngilangiʻi ai e kakai fefine ʻi he lotu ʻa Kalaisi, ʻenau ʻai ʻa e ʻufiʻufi ʻi honau ʻulu. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku pehē ʻe Paula, ko e ʻai e fakaʻilonga ko ia ʻi he ʻulu koeʻuhi ko e kau ʻāngelo. Fihi e foʻi konga ko ē ka ʻoku ou fakakaukau pē ko e ʻāngelo, kau ʻāngelo. Ko nautolu ʻoku nau fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Talanoa ki ai e Saame 103 veesi 20. Nautolu ʻoku nau ʻalu ʻo fai e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku nau fakaʻamu nautolu ke nau sio ki he kakai ko ē ʻoku lau ko e kakai ʻa e ʻOtua hono siasi, ʻoku nau tukulolo ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ko nautolu ko ʻenau ngāue ʻoku fai, ko ʻenau ō ʻo fai e finangalo haʻa toʻa kaukaua ʻoku fai ki heʻene lea, mou fanongo tonu ki heʻene folofola. Kau ʻāngelo ʻoku nau fakaʻamu ke sio pē. Pea ko e tolu, ko e fā leva, ʻuhinga ko ē ʻoku ʻai ai ʻa e ʻufiʻufi, fakamatala ʻa Paula, ko e ʻulu loloa ko ē ʻo e kau fefine, ko e langilangi ʻo haʻa fafine. Ka ʻulu loloa ha tangata ko e meʻa fakamā. Ka ʻoku foki ko ʻetau ʻai fakahipihipi e ʻulu ʻetau kau leka tangata, ko e meʻa fakamā ia. Kosi fakalelei e ʻulu hoʻo tamasiʻi, koeʻuhi he ko e meʻa ʻene finangalo ʻo e ʻOtua, ʻulu nounou tautolu, ʻulu loloa e kakai fefine. Ka pehē leva ʻe Paula, ko e ʻulu loloa, ko e ʻufiʻufi fakaenatula ia. ʻO ʻuhinga ia ke ʻai hano ʻufiʻufi fakalaumālie. Ko e ʻufiʻufi ia ʻoku ʻai, ko e ʻufiʻufi e ʻulu ʻo e kakai fefine, ʻai he meʻa ko ē ʻoku ʻi ai hono louʻulu. Fakangatangata ki ai ʻa e ʻufiʻufi hono ʻulu. Meʻa, ʻa ia ko e ngaahi ʻuhinga ia, ko e siasi ʻo e ʻOtua, pehē ʻe Paula ʻi he 1 Kolinitō vahe 11, veesi 16. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fie fakafekiki he meʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻamau ʻulungaanga kehe ʻamautolu pea mo e ngaahi siasi ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa eni ʻoku fai ʻe he ngaahi siasi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e siasi ko ē ʻo e ʻOtua ʻi he Tohi Tapu, ʻoku nau ʻai ʻufiʻufi e ʻulu ʻo e kau fefine he taimi lotu. Ke mahino, ko e siasi ia ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua hono nima, ko e lotu ki he ʻOtua ʻoku ʻikai te ne tuku mai ʻi ha faingataʻa. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku talanoa ki he ngaahi meʻa ko eni. Fanongo ki he letiō e fakamatala ʻa e kiʻi tangata faifekau mei he kāingalotu ʻe taha. Ne pehē ʻe ia tokua, ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne tuku mai ha faingataʻa ke fou ai ʻa hono kakai. Tokua ʻoku tonu ke tau moʻui lelei, tonu ke tau tuʻumālie, tonu ke ʻoua te tau puke ha mahaki, koeʻuhi ko e kakai kitautolu ia ʻo langi. Mou fanongo ki he loi ko eni pea mou afe mei ai. He ʻoku anga tatau ko e kāingalotu eni ʻoku nau uki ke ʻoua te ke toe folo hoʻo foʻi ʻakau. Mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻomai ʻe Sīsū, fakafou mai e kau toketā, ke tauhi ʻaki siʻetau moʻui vaivai, te tau mate pē kitautolu. Naʻa mo e kau faifekau ko eni tuʻuaki mai, tonu ke ʻoua te ke puke, te ne mate ʻi he mahaki. Ka mou ʻilo e meʻa ʻoku talamai ʻe Filipai vahe 1 veesi 29. Talamai ʻe Filipai vahe 1 veesi 29. Ko e meʻa eni naʻe foaki kiate kimoutolu ʻe Kalaisi, ko e tui pīkitai kiate ia, pea mo e kaungā mamahi mo ia. Filipai vahe 1 veesi 29. ʻA ia, ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne tuku mai ha faingataʻa ke tau moʻua ai, pe ko ha mahaki fakasino ke tau moʻua ai. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua ʻoku lotu ki ai ʻa e Tohi Tapu, ʻa e lotu Tohi Tapu. Ko e ʻOtua ʻaitoli ia, ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomi pē meʻa kotoa ke faingofua, moʻui lelei, pea tuʻumālie ʻetau ngaahi meʻa. Hono ono, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻatu hoʻo moʻui lelei taha he taimi ni. ʻOku fekauʻaki ʻaupito pē eni mo e ʻOtua ko ē, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ne tuku mai ha faingataʻa. Ka ko e ʻuhinga ʻeku lea ki ai, he ko e faʻahinga meʻa eni ʻoku ʻave holo. The God who will give you your best life at the present time. Mahalo pē kuo mou fanongo he fanga kiʻi kupuʻi lea ko eni ʻoku fai ʻaki. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻatu hoʻo moʻui lelei taha. Moʻui lelei, moʻui tuʻumālie, moʻui ola lelei, taumuʻa ola lelei, meʻa kotoa pē lelei ʻi he taimi ni, he moʻui ko eni. Mou ʻilo e ʻOtua ko ia, ko e ʻOtua ia ko Taivasi. He naʻe talaange ʻe ʻĒpalahame ki ai ʻia Luke vahe 16 veesi 25. ʻE tangata, manatuʻi lolotonga hoʻo moʻui, naʻa ke maʻu kotoa hoʻo ngaahi meʻa lelei, kae maʻu ʻe Lāsalosi ʻa e ngaahi meʻa naʻe kovi. Ka ʻi he potu ko eni, ʻoku ne maʻu e fiemālie, maʻu ʻe koe e mamahi. ʻA ia, mou sio ki he kehekehe. Kakai ko ē ʻoku nau maʻu ʻenau best life ʻi he moʻui ko eni, maʻu ʻe nautolu e mamahi ē. ʻA ia, ko e ʻotua ia ʻo heli. ʻA e ʻotua ko ē ʻoku ne ʻatu ia hoʻo best life, hoʻo moʻui lelei taha ʻi he taimi ni. Ko e ʻotua ia ʻo taivasi. Ko e ʻotua ia naʻa ne ʻave ia ki heli. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakahaofi kitautolu mei he ʻotua. Ko e ʻotua ʻo e loto Tohi Tapu, ʻoku ne ʻamanaki ʻe ia te ne kai mamahi heni, fakataha mo ʻene tui kia Kalaisi. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ia ʻoku palōmesi mai ʻe hono ʻOtua ki ai, ʻe te tau maʻu ʻi heni ngaahi tāpuaki kehekehe, pea mo e fakatanga. Ngaahi meʻa ʻoku ʻamanaki ki ai ʻa e ʻOtua ʻo e lotu Tohi Tapu. Ko hono ono, ko e ʻOtua, ko hono fitu kātaki, ko e ʻOtua ʻo e tukufakaholo fakasiasi. Mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko eni, pea ko e meʻa eni ʻoku tau kehekehe ai, ʻe toki ʻosi foki eni e pekia ʻa e Tuʻi Tapu, Tuʻi Tapu ko eni ʻa Falakiko. Ko e tangata ko eni ʻoku ʻilo pē ʻe he Katolika kotoa, naʻa ne fakaʻatā e fakasōtoma, mo e ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke tui ki ai e tokolahi taha e kau Katolika. Ko e Katolika ʻoku nau meimei tui tatau ki he ngaahi meʻa ʻoku tau tui ki ai, tuku kehe ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻenau lotu kamele mo e losalio mo e ngaahi meʻa ko ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tui ki ai e lotu Tohi Tapu. Ka ko e ʻuhinga, ko e ʻOtua ko ia, ʻa ia ʻoku tui ki ai e Katolika, ko e ʻOtua ia ʻo e tukufakaholo fakasiasi. Koeʻuhi, ko e ʻOtua ʻoku lau ki ai, he ʻoku hanga ʻe he Katolika ʻo tuʻutuʻuni, ko e Tohi Tapu, kuo pau ke tānaki ki ai mo e ngaahi tukufakaholo fakasiasi. ʻA ia ko e ngaahi tukufakaholo fakasiasi, ʻoku kau ai e ngaahi tuʻutuʻuni ia ʻoku ʻomi mei he Tuʻi Tapu mei Loma. Mahino ʻaupito pē kiate au. ʻA ia ko e ʻuhinga, ʻoku kehe ai e ʻOtua ia ʻoku lotu ki ai e Katolika mei he ʻOtua ʻo e lotu Tohi Tapu. He ʻoku nau lotu nautolu kia Mele mo Sosefo, kia Malia mo Sosefo, ke na toki ō tokua ʻo kole kia Sīsū ke ne hanga ʻo ʻave ʻenau meʻa ki he ʻOtua. Lolotonga ko ia ʻoku talamai ʻe Sīsū, haʻu kiate au ʻa kimoutolu mafasia mo ongosia. Kole, pea ʻe foaki. Kumi, pea ʻe maʻu. Tukituki, pea ʻe toʻo kiate kimoutolu. ʻA ia, mahino pē kiate kitautolu ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ʻoua te ke toe ʻalu ki ha taha. Haʻu hangatonu pē koe kiate au. He ko au ia, ʻoku ou tuʻu ko e fakafofonga ʻo kimoutolu ʻi heni. Ka mou sio, ko e ʻOtua ʻo e tukufakaholo ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ia ʻo e Tohi Tapu. ʻOku pehē ʻe Sīsū ʻi Mātiu vahe 15, veesi 9, ko e koto kulanoa hoʻomou lotu kiate au, koeʻuhi he ʻoku mou muimui moutolu ki he ngaahi akonaki mo e ngaahi tokāteline ko e faʻu pē ʻe he tangata. ʻIo, neongo ko e tokāteline ʻa e tangata kuo taʻu ʻe 2000 mei heni, tukufakaholo pē ia ʻa e tangata. Kehe ia mei he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe fakaʻamu ʻa Sīsū ia, toʻo e ngaahi tukufakaholo fakaetangata, ka tau lotu Tohi Tapu kotoa pē. Ko e ʻuhinga ʻemau tuʻu he lotu Tohi Tapu, mo ʻemau tuʻu he lotu Tohi Tapu, koeʻuhi ko e lotu ia, lotu lelei ia naʻe haʻu mo Sīsū. Ko e lotu ia naʻe ʻomi ʻe he kau misinale ki Tonga ni. Naʻa tau kamata kotoa mai pē lotu Tohi Tapu ʻi Tonga ni, ka kuo afe ʻa hotau ngaahi kakai mo hotau ngaahi siasi mei ai. Hono valu, ko e ʻOtua ne fakaʻatā e konā ʻa e kau faifekau. ʻA ia, meʻa eni ʻoku mahino ʻaupito kiate au, kau ai e ngaahi siasi Tonga, lāunga mai kiate au e finemātuʻa mei he ngaahi siasi ʻo Tonga. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi ai e kau faifekau he siasi ʻo Tonga ʻoku nau hanga ʻo taʻofi e kau faifekau mei he konā. ʻOku ʻikai ke palopalema e Tohi Tapu ia pea mo e kava mālohi, ʻo e uaine. He ʻoku fekau ʻe Paula ʻa Tīmote ke ʻoua te ne inu e vai ʻataʻatā pē kae ʻaʻahi ki mei uaine, koeʻuhi ko hono kete. ʻA ia ʻoku mahino pē ʻoku ʻi ai e meʻa fakafaitoʻo he uaine. Sīsū naʻa ne liliu e vai ko e uaine, ʻoku ʻikai ke ne talamai naʻa nau inu. Ka ʻoku ne hanga ʻe Sīsū ʻo liliu e vai ko e uaine, ke fai ʻaki e kātoanga mali ko ē naʻe fai ʻi Kena. Kae kehe, ko e palopalema e Tohi Tapu ko e konā. Pea ʻoku hanga foki ʻe he kau faifekau ko eni ngaahi siasi ko ē ʻoku ʻatā e meʻa, pea ko e ʻuhinga pē ena ki he ngaahi siasi Tonga. ʻOku ʻi ai e kau faifekau Metotisi ko eni muli ni. Pōlepole heʻenau konā, nau ō ki he ʻū kātoanga ko eni faka-Tonga mo e taʻutu mo e pia mo e kava mālohi. Meʻa ngalivale, ʻe ngata ʻo pehē mole langilangi e faifekau heʻenau konā. Ko e tokoni fakaʻatā e konā. ʻOku ʻOku ʻikai ko e ʻOtua ʻi loto Tohi Tapu, ko e ʻotua ʻaitoli ʻoku fai ʻenau tauhi ki ai. Ko e talamai ʻe he ʻOtua ʻi he Tohi Tapu, ʻoua te mou konā he uaine, he ʻoku ʻi ai ha fakalusa ai. Kae tuku ke mātuʻaki fakafonu kimoutolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ou lea atu pē au ki hoku ngaahi tokoua faifekau Siasi Tonga, Konisitūtone, Houʻeiki, Tauʻatāina, mo kimoutolu e ngaahi siasi Metotisi pālangi ʻoku mou tala ʻoku ʻatā e konā. ʻOua te mou konā. Ko e konā, mahino ai ko e ʻotua kehe ia ʻoku mou tauhi ki ai mei he ʻOtua lotu Tohi Tapu. Ko e ʻOtua lotu Tohi Tapu, ʻa e ʻOtua ko ē naʻe haʻu mo e kau misinale kamataʻanga. Ko e ʻOtua ia naʻe talamai, ʻoua te mou konā he uaine, ʻoku ʻi ai e fakalusa ai. Ko e meʻa ʻoku hoko ko ē, ʻoku ongoongo kovi ʻa e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū, ko e konā ʻa e kau faifekau, ʻa e kau mālohi. ʻOku ou fiemaʻu ke u lea ki ai koeʻuhi ko e meʻa ia ʻoku taʻengali. Pea ʻoku ongoongo kovi, tau fakaongoongo kovi ai, lauʻikovia ai ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Ko e ʻuhinga foki e fekau ko ē ʻoua te mou takuanoa e huafa ʻo e ʻEiki. He ʻoku tala ʻoku tau fua e huafa ʻo e ʻEiki tautolu kau faifekau. Ko ʻetau konā ko ē pē ngali vale, ʻoku ongoongo kovi ai, pea ʻoku tau hanga leva tautolu takuanoa huafa ʻo e ʻEiki. Ko hono valu. Ko hono valu ena ʻoku toki lau, ko hono hiva. Ko e ʻOtua ʻoku ne ngāueʻaki e ngāue fakafaifekau ko e meʻa fakatupu koloa pē. Pea ʻoku ou lea ki he meʻa ko eni, naʻá ku toki talanoa atu ki ai kimuʻa heʻetau polokalama ʻe taha. Ko e Tonga ia, ko e liliu lahi ia kuo hoko he ngāue fakafaifekau ki he ʻaho ni. Ko e ngāue fakafaifekau ia kuo hoko ia ko e tuʻunga langilangi ʻoku ou vivili ki ai ke u maʻu. Pe ko e hā faifekau pule ha feituʻu, ʻoku fakavale maʻu pē kiate au, fanga kiʻi kau tama pē ena mau ako fakataha ʻi Toutai. Naʻa nau maʻu e ngaahi lakanga māʻolunga he siasi. Pea hangē ʻoku nau futa ʻaki, nau fielahi, nau ʻafungi. Pea hangē ʻoku ʻikai ke mau toe maheni. Fakavale kiate au. Ka mahino kiate au ia, kuo mole, kuo ngāueʻaki ʻa e ʻOtua ia he ʻaho ni e lotu kau faifekau ko e meʻa fakatupu koloa pē ia. Meʻa pē ke maʻu haku tāpuaki mo ʻeku fānau. Meʻa pē ia ke maʻu ʻaki haku paʻanga, ʻalu ai ki muli ʻo feinga paʻanga holo ai. Pe ko e maʻu haku tuʻunga ke fakaʻapaʻapaʻia au he anga e nofo e sōsaieti. Ngaahi meʻa pehē. ʻA ia, ko e ʻotua ʻaitoli ia. Mou manatuʻi ko e ngāue fakafaifekau ʻoku talanoa ki ai ʻa Pita. 1 Pita vahe 5 veesi 2 ki he 4. Mou tauhi ʻa e fanga sipi ʻa e ʻOtua kuo ʻoatu kiate kimoutolu, ʻoua ʻe fai fakakoloto, kae fai loto lelei mo e loto ki ai, ʻo hangē tofu pē ko e finangalo ʻo e ʻOtua kiate kimoutolu. ʻOua ʻe fai ko e ha vala ki ha paʻanga ʻuli, kae fai fakamātoato, pea ʻoua te mou fai ko hoʻomou fieʻeiki, fakafieʻeiki he ngāue, ka mou hoko ko e tā sīpinga ki he fanga sipi. He ʻo ka fakahā mai ʻa e tauhi sipi lahi, te mou maʻu ai ʻa e kalauni langilangiʻia mo taʻemae. ʻA ia, mou sio ki ai, ko e ngāue, ko e ngāue sio paʻanga. ʻOku ʻi ai e lau ʻa Paula ko ia, 1 Tīmote vahe 6. Ko e kakai ʻoku nau pehē ko e lotu moʻoni, ko e meʻa fakatupu koloa pē ia. Ka ko e meʻa lelei ʻa e lotu moʻoni ʻo ka ō mo e loto topono. Kāinga, kuo mole e meʻa he ʻaho ni, ko e ngāue fakafaifekau, ko e ʻuhinga ʻoku nofo ai ʻetau kau faifekau Tonga ko eni he ngaahi siasi fakametotisi, tali e fakasōtoma. Koeʻuhi he kuo ngāueʻaki e ngāue fakafaifekau ko e meʻa fakatupu koloa pē, ko e foʻi ngāue fakapalofesinale pē. Ka mou manatuʻi, ʻoku ʻikai ko ha kau palofesinale kitautolu ia, kau faifekau, ko e kau tauhi sipi kitautolu. Tau tauhi e fanga sipi ʻa e ʻOtua, naʻa ne fakatau ʻaki hono taʻataʻa, tuku mai ke tau tauhi ʻaki ʻene folofola. Ko e meʻa fakaʻosi leva, ko e ʻOtua ʻoku tuʻu ʻene fai fakamoʻui ʻana ʻi he siasi. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi, ʻoku ou pehē ko e fakatātā mahino taha e Siasi Katolika Loma, nau pehē, kau ki he siasi ko eni, ʻe fakamoʻui koe ʻe he siasi. Meʻa ʻoku talamai kiate kitautolu e kakai ʻoku nau hao atu ki he langi. Lea Fakahā vahe 7 veesi 10, nau kalanga ʻi langi ʻo pehē, ko hotau fakamoʻui, ʻoku mei he ʻOtua ia ʻoku ʻi he taloni mo e Lami. ʻIkai ko e fakamoʻui ʻoku fai ʻe ha siasi. Naʻa mo e lotu Tohi Tapu, ʻikai fai ia. Ko e meʻa te ke moʻui ai koe, ko e Tohi Tapu. Mo e lotu ko e fakahinohino ʻe he Tohi Tapu. He ko eni, talamai kiate kitautolu, ʻi he ʻuluaki Kolinitō, vahe 6, pea ko e veesi 9, ko e ngaahi ʻulungaanga eni heʻikai hū ai ha taha ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku kau ai ʻa e tauhi ʻaitoli. Ko e meʻa ʻoku ou lea ki ai ʻoku ou ʻilo, ko e ngaahi, ʻoku ʻikai ke tau, ʻoku ou fakaʻamu pē ke mahino ʻaupito, ʻoku ʻikai ke tau fungavaka kehekehe pē mo e lotu Tohi Tapu, ka tau tui ki he ʻOtua ʻe taha. Mole ke mamaʻo. Ko e ʻOtua ʻoku ou tui ki ai lotu Tohi Tapu, ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu. Ko e meʻa kotoa ʻoku ne fakahinohino, ko e meʻa ʻoku tauhi ki ai lotu Tohi Tapu. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe lotu Tohi Tapu, ka fakahinohino ʻe he ʻOtua, ka ne ka ʻilo, ko e meʻa te ne tuku ʻe ia ʻene meʻa ko ē naʻe fai, kae fai e meʻa ʻoku fakahinohino ʻe he ʻOtua. Ko e fakaʻamu ia ʻa e lotu Tohi Tapu. ʻOku ou fakamālō atu hoʻomou meʻa mai ki heʻetau haafe houa, Tamai, mau kole, fakamolū homau loto, ke mau tui ki he lotu Tohi Tapu, ke mau moʻui. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.